Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Koze Moris, nou kontigne avek enn leker ouver, ranpli ar lespwar. Nou Papa tousel, Kreater lesiel ek later. Aswar la, kan trankilite finn instal, nou pran moman pou nou admir ou travay, sak zetwal ki pe briye dan lesiel, se enn temwagnaz ou pwisans ek ou lazenes artistik. Pena personn ki kapav kont ou bann zev. Papa, mersi pou lapli ki tonbe, ki aroz later ek fer li prodwir manze pou nouri nou. Mersi pou ler ki nou respire, enn kado ki nou souvan pran pou garanti. Me san sa, nou pa ti pou la. Tou vinn de ou ek tou retourn ver ou. Ed nou, Papa, pou nou vinn bann bon zardinie ou kreasion. Ansegn nou pou nou respekte lanatir, pou nou protez sa planet ki ou finn konfie nou. Pa les nou egoism ek nou lakipidite detrir sa zoli leritaz la. Papa, nou demann ou limilite Zezi, ou Garson, li ki ti Lerwa de rwa. Li finn aksepte vinn enn serviter, li finn lav lipie so bann disip, li finn donn nou lexanp parfe, li milet me nou. Papa, nou leker souvan ranpli ar lorgey, nou pans nou konn tou, nou pans nou meyer ki lezot. Pardonn nou, Segner, kraz nou lorgey, ed nou pou nou vinn dou ek imil de leker. Parey kouma nou Met ansegn nou pou nou konsider lezot pli gran ki noumem. Nou priye aswar la pou bann leker ki ankor ferm ar ou lapel, bann ki pe viv dan nwar, ki pe rod enn sans zot lavi dan bann move plas. Papa, nou leker blese pou zot, nou sipliy ou par ou mizerikord, vinn tous zot, avoy ou Lespri Sin pou konvink zot. Servi nou, nou ki deza konn ou kouma bann bon parol ou lamour, donn nou bann parol ki zis ek kouraz pou nou partaz lespwar ki nou ena san per. Nou remet ant ou lame nou somir aswar la, vey lor nou pandan ki nou dormi. Protez nou fami, protez nou lakaz, donn nou enn repo ki trankil, pou ki dime gramatin, si se ou volonte, nou kapav leve avek enn lafors nouvo pou kontign fer ou travay. Nou Papa bieneme, ou konn tou nou bezwin avan mem nou ouver nou labous, me nou kontan koz avek ou, parski ou se nou Papa. Nou dir ou mersi pou tou, ek nou rann ou tou glwar. Da nom sa li la ki lemirak, Konseye, Bondie pwisan, Papa eternel, Prins lape, Zezi Kris. Amen.